Namaste, bienvenido nuevamente a mi canal Mantras en Sánscrito. Ya sabemos que tenemos por misión divulgar de forma gratuita estos mantras a toda la comunidad de habla hispana. Hoy les voy a enseñar un mantra que es el mantra al hermano mayor de Ganesha, llamado Subramania. El hermano mayor de Ganesha fue engendrado cuando Shiva y Shakti, Shiva y su consorte Parvati, se unieron en un acto conyugal. Se escapó una gota de ambos fluidos, de fluido de ambos, y era tan poderosa y tan fuerte que hizo como una grieta en el universo, y de allí surgió este ser llamado Subramania, que fue el primer hijo de ellos. El vehículo de Subramania es un pavo real y su poder es la buena suerte. Entonces este es un mantra muy chévere porque es un mantra que nos conecta con esa energía de la buena suerte. Mi maestro él nos los enseñaba y terminábamos todos recitándolo y cantándolo con un ritmo, y él le llamaba el mantra de la línea de conga, porque el ritmo que le daba al cantico de la recitación del mantra era parecido al de una conga, una línea de conga, como un trencito cuando uno está en una fiesta. Y siempre me recuerdo con mucho cariño a mi maestro por esto. Pero es un mantra que cuando necesitamos que las cosas nos salgan bien y que tengamos un poquito de suerte, ahí viene este mantra como bien poderoso. El mantra es Om Sharavana, que también es un nombre para Subramania, Bhavaya Namaha. Es un saludo al dios de la buena suerte, Sharavana o Subramania, el hermano mayor de Ganesha. Entonces vamos a recitarlo. Estaba utilizando en esta grabación este mala de una piedra semipreciosa llamada ágata zebra, que la pueden recibir más información sobre ella en la página web Shakti Malas. Todos estos enlaces están abajo en la descripción de este video, así como la correcta transliteración, que es escribirlo en caracteres arábicos pero en sánscrito de este mantra. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Entonces recitémoslo 108 veces. Empecemos. Om Sharavana Bhavaya Namaha. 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 Om Sharavana Bhavaya Namaha.
Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Respiremos profundo.
Sintamos la energía de la buena suerte que nos otorga este mantra, nos conecta esa energía. Espero que este mantra les traiga muy buena suerte. No olviden de suscribirse y todas estas cosas buenas. Si les interesa este tema, divulgarlo, por favor. Están todas las conexiones, los enlaces abajo en la descripción de este video. Así que por hoy es todo. Les deseo una jornada llena de bendiciones. Tatastu.